Llanelli sydd ar yr hediad gwell yn ddiweddar. Wedi ennill a chael gêm gyfartal neu 2 gêm ddwytha. Hwlffordd ar yr hediad o bedau'r gêm yn olynol i cholli. A mae yna gyfle fan hyn i Danny Williams. Mewn i'r cwrt Cosby, ergyd isel sy'n cael ei harbed yn dda gan Ifan Not. Llanelli'n ymosod yn sydyn o'r tafliad na. Bron iawn i Danny Williams allu manteisio. A gyntaf wedi dod oddi ar y fainc i sgorio nos fawrth. Mae'n awyddus am gol arall. Scotcher at straed Dan Hawkins, ond pwysa ar Hawkins yma na. Morgan Evans wedi cipio'r meddiant, mae'n chwilio am Ethan Can. Can yn aros am gymorth, Joe Lloyd oedd yno! O, bron i hwnna fynd i'w rwyd i hun gan Greg Walters. Trio atal y bas oedd o, ond mi alla honna fod wedi disgyn i unrhwla. Theo Wharton yn ar tafliad, tuag at y cwrt Cosby. Nôl at Wharton sy'n ergydio trwy'r dorf o chwaraewyr! Ac mae wedi sleifio mewn. Mae yna gyffyrddiad yn y canol, dwi'n meddwl. Danny Williams yn dathlu. O Joe Lloyd yn dathlu. Mae yna rhywun mewn crys coch wedi cael y cyffyrddiad lleia ar y bel, dwi'n ama. O ergyd Theo Wharton. A'r peth pwysig i Lanelli ydy bod nhw 1 i 0 ar y blaen. Rhys y Brwtsi, mewn i'r canol, Pennock yn dyrnu allan. Corey Shepherd dal yn o'i Hwlffordd, nôl gan Ricky Watts, Walters o bellter. Honna wedi rwystro, ac unwaith eto Elliot Scotcher. O, mi oedd honna yn mynd tuag at y gornel bella. Ac Alex Pennock lawr yn sydyn i'w hatal hi. Ricky Watts allan at Rhys y Brwtsi. Brwtsi yn dod o hyd i Corey Shepherd ac yn chwilio am y bel nôl. Isel gan y Brwtsi i'r postyn agosa. A Ben Arman yn methu'r targed. Wel, tasa fo wedi llwyddo i wasgu hwnna mewn ar y postyn agosa. Mi fyddo fo wedi curo Alex Pennock, dwi'n tybio. Tablet hir i ddod gan Walters. Mewn i'r canol a hi tuag at Ben Arman. Arman yn trio troi yn y cwrt Cosby, gormod y grysa coch o'i gwmpas o. Neb yn gallu clirio hyd yma, Arman ar ergyd! O, honna'n syth lawr corn gwddw Alex Pennock. Unrhywle arall. Ac mi fysa hi wedi bod yng nghefn y rwyd gan Ben Arman. Greg Walters ar tafliad hir, Ben Arman yn cystadlu amdani. Ond allan o hi gan Morgan Evans. Dwi'n ond hyd at Walters. Unwaith eto tuag at y canol. Allan gan Cronin i'r ymyl, Elliot Scotcher ar y foli. Ddim yn bell dros y trawst. Gan amddiffyn yr Hwlffordd. Llanelli ddim yn cliro'r bel yn ddigon pell. A Scotcher yn rhoi rhybydd iddyn nhw. Owain Jones yn cael ei lorio, ond dim trosedd. Nôl yn nwylo y golwr Alex Pennock yn fan hyn gan James Parry. O, mae yna gic rydd yn fan hyn i Hwlffordd achos mae pas James Parry nôl at Alex Pennock wedi cael ei dal gan y golwr. Gic rydd anuniongyrchol yn fan hyn i Hwlffordd. Shepherd ar ergyd ac yn gwiro allan am gic gornel. Digon o chwaraewyr Llanelli yn y ffordd. Rhys y Brwtsi yn derbyn y bel yn ôl. Corey Shepherd yn lledu'r chwarae allan at Luke Owen. Greg Walters o'i flaen o. Cyfle i Walters groesi. Shepherd o bellter. Heibio'r postyn. Ac Alex Pennock yn hyderus nad oedd hwnna yn mynd ag at i gol o. Rhys y Brwtsi. A Brwtsi yn parhau i fynd. Ergyd o bellter, mae'n hawlio. Bod yna lawio. A'r teimlad ydy bod yna gic rydd, ond mae'r dyfarnwr Alex McCage hefyd wedi cael pel i'w wynaf o. Yn fanna. Rhys y Brwtsi ac Elliot Scotcher sy'n sefyll dros y bel i Hwlffordd. Scotcher yn mynd yn isel. Llanelli yn trio clirio.
O, mae yna arbediad campus gan Alex Pennock. Ond fydda hi ddim wedi cyfru achos mae yna gegrydd o blaid Llanelli'n barod. Theo Wharton. Wharton mlaen. Ethan Can yn gwneud y ddau ennill y bel nôl. Wharton dal yno. Traed da gan Theo Wharton. Rywsut. Di ddim i mewn. Arbediad Ifan Not. A Hwlffordd yn clirio rwan. Cyfle da i Theo Wharton. Ac Ifan Not yn llwyddo i wthio'r bel. Tu hwnt i'r postyn pella. Dan Hawkins. Tuag at y postyn pella. Ricky Watts yn taro trawst. Fo neidio ddychan fyna. A rywsut. Nath o ddim canfod Cefn y Rwyd. Mi oedd y gol yn agored o'i flaen o. Ond Watts methu cadw'r peniad i lawr. Tristan Jenkins yn y cwrt Cosby. Jenkins ar ergyd. Arbediad da gan Ifan Not. Oedd yn y safle iawn ar y postyn agosa.